Тахана а жимма вай хьахо хьовсур ду оцу аманатах лаьцна. Аманат иза тешам бу, Дала вайга хьабелла болуш болу тешам бу иза, вай дӀабахьа безар и тешам а, и тешам ларбан безар а, баккъала а и тешам ларбаргахь вайна хир долуш долу дика а, ца ларбичахь вайна хир долуш долу зе кӀезг-кӀезг хьаха а деш а, жимма болуш болчу барамехь а оцу тешамах хьахо хьовсур ду вай тахана. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «ورب مصل ولا دين له لإضاعة الأمانة». Тахана вай нахана хеташ дерг хӀун ду? Вай ламаз дичахьана и цхьацца бехкамаш а, нах дечу кепара иштта дӀа а хӀоьттина дича, ойла а ца еш, кху дуьненан дахарехь кхидӀа долуш долчу гӀуллакхана ша лелош долчун. И деа корта тоьхча чекхдолу, мацалла лайча чекхдолу мархий баттахь. ХӀан-хӀа, и тешам бохург а, иза а, ахь лардан дезаш, цуьнца долу дакъа дийцина вер воцуш а, оцу дуьнен тӀехь мел долу хӀума чулоцуш дуй те аьлла, оццул доккха шуьйра дакъа ду иза, хьайн дегӀах мел хьакхаделларг ахь лардан дезаш. Тахана хьан ши ког, ши куьг, хьан бӀаьрнур, хьан кхетам, хьан вистхилар, хьо нахана юкъахь лелар, хьан куьйга кӀелахь верг, ша долу хӀума а, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума а, иза тоьшалла ду хьуна делла долу. Иза аманат, тешам бу хьуна белла болу. Иза хоттур долуш ду кхана догӀур долчу къематденахь а, ахь муха дӀалелийна. ТӀаккха боху, хила тарло хьуна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волуш волу стаг хила тарло хьуна, амма цуьнгахь цхьа а дин доцуш. И сенна дац аьлча, لإضاعة الأمانة, цо тешам шегахь ца ларбо дела. ХӀунда аьлча хийла вайна карабо неӀ а, ламаз деш ву стаг, и ламаз дина ма-ваьллина цхьа хӀума нисделча, харцо яр а, дерг дац алар а, дуьненан хӀуманна тӀехь цхьа шена томехь долчу агӀор хӀума дӀаозадан хьажар, цунна и бош хала ца хета. И санна долуш долу хьал ду вай элчано хьахийнарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела СаӀд бин МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна, уггар дукха йолуш йолу меже, хӀокху дахарехь хьан дегӀа тӀера меженаш схьалаьцча, и мотт хилар цо билгало йоккхуш хӀун дина хьуна аьлча, оцу Маккахь, оцу хьарам чохь Сафа вал Марва бохуш ши лам бу-кх, и Сафа бохуш болу лом тӀе а ваьлла, цо шен мотт хьалецара аьлла ара а баьккхина. Мотт хьа а лаьцна латтийра цо, цунна гондахьа адам гулдаллалц. Цул тӀаьхьа и мотт а дӀа а хецна, цо элира хьуна: «يا لسان», аьлла, хӀей мотт, аьлла, вистхилара иза, «قل خيرا تغنم». Ахь диканиг алалахь, аьлла цо, ша шен метте вистхуьлучу нахана масаллина а гойтуш а, толур бу хьо, хьалхабер бу хьо, хьалхабер бу хьо, ахь нагахь санна бакъдерг дийцахь, ахь нийсадерг дийцахь. «واسكت عن شر تسلم». Нагахь санна бакъдерг дацахь, вониг делахь, ма дийцалахь, маьрша буьсур бу хьо аьлла. Маьрша буьсур бу, «قبل أن تندم», хьо дохко баккхале хьалха. Маьрша буьсур бу хьо аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчан хьадис хьахийра, оцу СаӀд бин МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна: «أكثر خطايا بني آدم يوم القيامة في اللسان». Дукха долуш долу гӀалаташ кхана догӀур долчу къематдийнахь мизан терза узучу хен чохь сенца хир ду аьлча, хьан меттаца хир ду аьлла, ахь мотт лар ца баргахь. И тешам а, и тоьшалла вайна хьаделларг а, и дуьззина даккхий дакъаной хьалаьцчахь, цара доккха дакъа лоцуш, уггара коьрта дакъа лоцуш берг хьан дегӀа тӀехь и мотт бу, хьо цо я хӀаллаквар, я кхуссар волуш, я хьо цо ларвийр волуш. Ахьа цуьнан дола даре хьажа. ТӀаккха и аманат, и тоьшалла, и тешам, и тешам бохург хӀун ду? Цуьнан ضدها الخيانة боху. Цу нийсса бӀостнехьа догӀуш дерг а ямартло ю боху. Нагахь санна хьо тешаме вац, ахь нахана харцо йи, я хьайна хӀокхахь цхьа пайда хир бу аьлла цхьа хӀума кӀела а диллина, хьо юха ца волуш цу тӀехь чекхвелли, оцу меттахь йиш ю хьуна цӀе тоха, хьо хаин, ямарт стаг ву а. Цу стага ша лохуш шен цӀе ма ю иза, цундела дино боху, цу нийсса тешаме ву бохучун дуьхьал догӀуш дерг, цо и тешам ларбеш бацахь, шен дегӀ, шен меженаш, шен мотт, шен куьйга кӀелахь дерг, шадерг цо лардеш дацахь а, цунах хаин олу боху, хияна ду цо деш дерг. Иза тешнабехк бийриг бу иза. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: «المكر والخديعة والخيانة في النار». Мекарло яр, хьо мекар ву моьттуш, ахь дуьйцург нахана тӀехь дерг ца хаьа моьттуш. Мекарло яр, тӀаккха والخديعة, нах Ӏехабар, цхьа пекъар хьа а лаьцна Ӏехавар, والخيانة, ямартло яр, и ша дерг жоьжахати чу гӀур долуш ду хьуна хьоьца царна. Жоьжахатехь хир ву хьо, ахь уьш латтадар бахьана долуш хьайга, хьайн дегӀаца. Валлахи, цунах лардала деза тахана хӀокху заман хӀума. Цхьана аӀрабичо вайн элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь: «Я Расулаллах», аӀраби мила ву? Хьуьлла аренашкахь песок тӀехь Ӏаш волу стаг ву иза, яаргахь, маларгахь гӀийла а волуш стаг ву иза. Цо хаттар дина-кх вайн элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Расулаллах, мата ссаӀа?» Къематде маца гӀуттур ду, я Расулаллах, маца догӀур ду и къематде аьлла, оцу аӀрабичо хаьттина вайн элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн элчано аьлла: «Иза дуййиӀатил аманату фантазирис саӀа». Тешам гӀелбеллачу хенахь, тешам гатбеллачу хенахь, юкъара тешам бада болабеллачохь, оцу хенан чохь къематде хӀоттар билгало хир ю хьуна. Оцу хенахь къематде хӀоттар билгало хир ю хьуна, ларделаш и хан, и сахьт ларделаш, аьлла-кх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и аӀраби цецваьлла-кх: «Ва къалал аӀраби: ва кайфа идаӀатуха, я Расулаллах?» Ой, тешам муха гӀелло, я Расулаллах? Хьовсийша, вайн элчано муха Ӏамийна шен уммат цу хенан чохь, цуьнан сахьабаш муха хилла, нах муха хилла. И тешам ма байна хан тӀеэцча аьлла долуш долу дош, и тешам хир боцуш бу те цхьана хенахь бохург и инзаре хетта хилла царна. Тахана тешаме верг лахар и карор инзаре ду вайна. Тешам боцу стаг ву аьлчахь инзаре хетта-кх, аренашкахь песок тӀе а хиъна Ӏаш волу, яа мала а йоцуш волу, амма шен кийра буьззина ийман долуш, цӀена волуш волчу оцу аӀрабичун. И муха хир ду, я Расулаллах, тешам бан байна хан, и муха йогӀур ю аьлла. Цундела Бухарис, Муслимс, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис тевжина, имам Нававис вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн элчано дийцинера аьлла, цхьа дийцар ду-кх, иза Зулкъарнайн волчу хенан чохь хилла аьлла далийна а ду иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ду иза. Цхьана стаго кхечу стагегара цхьа Ӏикхара цхьа латта эцнера, цу латта тӀехь цхьа тиш цӀа дара аьлла. И цӀа эцна волчо дӀадаьккхичахь цу тӀера, цу латта тӀера, оцу бухалахь цхьа кхаба карийнера цунна чохь деши долуш. И кхаба шена карийчахь, цу стага хӀун до, и кхаба а оьций, и важа стаг волчу дӀавоьду-кх иза, хьанех олу цо цуьнга. ХӀара шена деши карийна цу бухалахь, ша хьоьгара эцнарг цӀа а ду, ша хьоьгара эцнарг латта а ду, ша хьоьгара деши ца эцна, хьайн деши дӀаэца аьлла. Тахана вай гӀур дарий и дӀаэцна? Ма боккха тешам бу иза. Ма боккха тешам бу и таханлерчу дийнахь цо бинарг. И дӀаэцна дӀаваханчу хенан чохь бухаларчо хӀун аьлла? Бухаларчо аьлла, хьанех аьлла, ша хьуна и латта а доьхкина, и цӀа а доьхкина, оцу латта тӀехь карийна долуш дерг хьан ду аьлла. Оцу латта тӀехь, латта бухалахь карийна долуш дерг хьан ду аьлла. Цо и хьан ца эцна, цу шинне юкъаметтиг а къовсаме яьлчахь, уьш шиъ къеда волчу тӀе вахана. Къеда волчу тӀе вахчахь, къодино цу шинна хьадина долуш долчу къамеланна ла а доьгӀна, цу шинна юкъахь хьукам дина, хьанех, хьан доьзал буй аьлла цхьаьнга, шолгӀачуьнга а. Цхьаммо шен кӀант ву аьлла, вукхо шен йоӀ ю аьлла, бакъала а бакъ долуш долу дахарехь а, аша гергарло цу шинца тасахь, кхидӀа долуш долу дахарехь адам а и нийсо еш хир ду, церан тӀаьхье цӀена хир ю, церан гергарло хӀоттахьара аша, яра деши, церан хьалтодеш диснарг а цара мискачу нехан хьалтодеш, иштта дӀадахийтахьара аша аьлла. Оцу кеппара дӀабахийтичахь, и шена хезчахь, и Зулкъарнайн цецваьлла а, ой, и санна йолуш йолу нийсо ю хӀокху дуьнен чохь аьлла хиллера цо. Ой, муха, и бен буй тешам аьлла оцу къедано аьлла. И бен буй, иштта бен хуьлу тешам аьлла. Цунна вай элчанна тӀевеана волуш волу аӀраби, хьуьлла аренашкахь Ӏаш волу а, яа а йоцуш, мала а йоцуш волу а, цунна инзаре хетта-кх хӀун, иза тешам байна хан йогӀур ю техьа аьлла, я Расулаллах, дукха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна цӀена и тешам дӀагайтар царна, цунна инзаре хеттина-кх иза. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «إذا وسدت الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة». Шен боцчу метте нах охьахийша буьйлабелчахь, шена ца богӀучу метте охьахийша буьйлабелла, нахана тӀехь куьйгалла дан буьйлабелча, шен боцу меттиг дӀа а лаьцна, цу хенан чохь догӀур ду хьуна и хьал, и сахьт цу хенан чохь хӀуттур ду хьуна. Тахана Вай вай меттахь доций вайна хаьа. Вай вай меттахь доцуш хилча, лоьраш шайн меттахь бу-бац вайна ца хууш хилча, Ӏехархой шайн меттахь бу-бац ца хууш хилча, кхидӀа долуш долу хьал а шен меттахь бу-бац ца хууш хилчахь, таханлерчу дийнахь цхьа а хӀума ца хуучо хьуна тӀехь цхьа цамгар дӀаяккхор, цуьнга яккхур ю, яккхур яц. Хьехамчо дешархочун хӀума хьоьхур дуй шена цхьа хӀума ца хууш хилча? Хьоьхур дац. Оццундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна-кх: «والراعي شاة», аьлла. Жа дажош волуш волу Ӏу аьлла-кх цо вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «يحمي الذئب عنها», оцу жаӀу меттана берзалой дӀахӀиттича, оцу берзалоша хӀун дийр ду? Кхайиттина и жа хӀаллакдина дӀадоккхур ду. Оцу кеппара хьал, хан еанчу хенахь цу хенахь догӀур ду аьлла-кх и къематде. Цу хенахь дуьне духур ду, цу хенахь и сахьт догӀур ду. Иза тешам бовху хан ю аьлла. Цундела а вайна хаа деза, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано хьабохучун тӀехь, къаьсттина царна тӀехь сецна доцу и хьал, тахана вай ма-аллара куьйгалла деш волу хьо хьайн цӀийнан дукъ тӀера дуьйна дахь, хьоьга хаьттина дуй, хьайн дегӀ, хьайн чалх, хӀора меже а хьайна ма-луъу дӀа а лееш, нахана тӀехь сакхташ летташ долу хьайн чалх нисъе еза. Цуьнга а хатта деза и, Дала хьайна аманатан делла долуш долу и меженашкахь а, ахь хӀун нийсо йо, ахь хӀун сацайо, хӀун ца сацайо. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: «لا إيمان لمن لا أمانة له». Ийман ма дац шегахь тешам боцучун. Ийман дац аьлла цо шегахь тешам боцучун. Кхечу хьадисехь аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ялх хӀуманна тӀехь нислолаш а, أضمن لكم الجنة, ялсамане хир ю шуна хаьддина. Ялсамане хир ю шуна шу оцу ялх хӀуманна тӀехь ларлахь. Хьалхарниг шаьш къамел дечу хенахь чохь бакъдерг дийцалаш. Харцдерг мел ода делахь дӀататталаш», аьлла. «وأوفوا إذا وعدتم», нагахь санна аша цхьа хӀума дийр ду аьллехь, и кхочушделаш, и кхочушделаш шаьш дийр ду аьлла долуш долу хӀума. «وأدوا إذا اؤتمنتم», шаьш дӀадала дезарг, шайна тӀехь дерг дӀануш хилалаш декхар. «واحفظوا فروجكم», шайн ойхьаза бехке меттигаш ларъеш хилалаш. «وغضوا أبصاركم», шайн бӀаьргаш къовла дезаш дӀакъовлуш хилалаш, гӀуллакх доцуче ца хьежадеш, ца хьежадеш. «وكفوا أيديكم عن أذى الخلق», шайн куьйгаш ларделаш нахана зулам хуьлучу агӀонах. Шайн куьйгаш ларделаш. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ялх хӀума билгалдаьккхина-кх вайна ваьш лардалийтархьама, оцу тешамехь вай совцийтархьама. ХӀунда аьлча тахана вай дийца даьккхича а вайна юкъахь тешам бохуш долу хӀума. ХӀинца хӀоранна а шен хьал мел а гӀолехь хета, дуьйцучунна а хета, ладугӀучунна а хета, массарна а хета. Амма вай дика ойла йичахь, АллахӀан герга вай мукъадойтучу хенахь, дахарехь, дукха дуй те оцу АллахӀан ца го а моьттуш, ваьш меттаца а, белхаца а, дахарца а еш йолу харцо. АллахӀан хьалха вай тахана хӀиттийчахь, я Рабб, хьуна хьалха ду аьлча, и ша долу и маьхьшар майдан дӀахӀоттийчахь, и жоьжахате вайна хьагайтча, вай хьере хилла долуш долу де вайна гучудаьллачу хен чохь, вайна дан мегар доцург, вай ден доцург тахана вай хьадой те хӀокху дуьнен чохь? АллахӀана гуш ма ду вай, вай дуьхьал хӀиттина лаьтташ ма ду вайна АллахӀ ца гахь, цу АллахӀана вай хьагуш ма ду. Дукха дуй те вайна АллахӀа хьабелла болуш болу тешам тӀехь вай лелош харцонехь? Дукха нисдала дезий те вай? ТӀаккха и тешам, Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, вайна хезна хьадис ду иза, дийцаргахь а, иштта цхьа кхо стаг хиллера, аренашкахь хьавогӀуш. Уьш цхьана гӀара чу садаӀа чубоьлчу хенахь, оцу лома санна, иза цхьа меттиг ю-кх чувоьдуш волу, оцу чохь садаӀа чубоьлчу хенахь, оцу малх къайлабовла, царна хьалха хӀоьттина долуш долу пардо, тӀулг тӀе а беана, уьш ара ца бовлучу хенахь, цара дина долуш долу доӀа хьахдо-кх вайна. Церан тешам гучубоккхуш, АллахӀа церан доӀина жоп муха делла техьа аьлла. Церан тешам хьалхарчо шен де а, нена а ша терго яргахь, ша дина долуш долу дика гучудаьккхина, АллахӀа оцу меттахь тафриж йина, оцу меттахь цхьа кӀеззиг и тӀулг паргӀатбалар, ШолгӀачо шен шиче ша делла долуш долу декхар цунна дитар цхьацца бахьана хӀоттар царний. КхоалгӀаниг, оцу кхоалгӀачуьнан дийцаргахь, и хьахо лаьа вайна тахана. Цо шена лаьцна волуш волу ажир белхало, хӀоккхул ша хӀума лур ду хьуна ахь хӀара болх бахь аьлла, цхьа дуг хьадоккхуш, дуг кхиош, оцу тӀехь къахьегаргахь, цунна хӀоттийна болуш болу мах, суьйренга и ваьллинчу хенан чохь ша хьегна долуш долу къин мах хьа а ца оьцуш, и дӀавахарца, цуьнан бина болуш болу къин мах цо дӀа ца баьхчахьа, юха цхьа хан цу юкъе шераш доьллинчу хенан чохь, и хьанех юха хьа а вогӀий, шена мацалла, шена хало тӀехӀоьттинчу хенан чохь, ша хьалха бина болуш болчу белхан хьанахьара аьлла веанчу хенан чохь, оцу бухалахь волу стаг, оцу кхоалгӀачо дина долуш долу доӀа, оцу гӀала чохь шайна дуьхьал тӀулг хӀоттина ара ца бовлуш болчу кхааммо, царах цхьаммо дина долуш долу доӀа ду иза. И веанчу хенан чохь цо шен декхар хьанахьара аьлча, и ажир, и болх бина волуш волу стаг, хьанех аьлла кхо гайтина, хьуьлла даьхни гой хьуна аьлла, цхьа тоба даьхни хилла цигахь, ахь бина болуш болу болх, и бу хьуна и даьхни хьадо хьуна аьлчахь, хьанех шех ма велахь, шен бина белхан мах хьан бу аьлчахь, валлахӀи, аьлла цо, хьо дӀаваханчу хенан чохь, ахь хьайн мах хьа ца эцначу хенан чохь а, ша хьан иза дисина долуш долу кӀа дӀа а доьхкина хьуна цхьа етт эццера, цу хьан еттех дебан долуш долу даьхни ма ду хьуна ша уьш хьуна латтош аьлла. Оццул тешам дӀагайтина цо, я Рабб аьлла, и динарг ша хьайн дуьхьа делахь а, тхо паргӀатдахахьара аьлча, тӀаккха АллахӀа и тӀулг дӀа а теттина, буьззина паргӀатбехара уьш аьлла. И бу тешам. И бу тешам. ТӀаккха Хузайфас дийцина хьадис ду-кх и, радияллаху Ӏанху. Иштта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано аьлла, кханалера догӀур долчу къематдийнахь жоьжахати тӀехула тӀай дуьллур ду аьлла, вайна ма хаъара, сурт тӀай ду-кх иза. Оцу сурт тӀай тӀехь аьтту агӀора силатур-рахьим, ахь гергарло хӀоттар хир ду хьуна боху, лаьтташ. Аьрру агӀор амана, хьан тешам хьуна дуьнен чу хьабелларг хир бу хьуна лаьтташ. Нагахь санна хьо дӀавоьдучу хенахь, и ши меже ахь кхочушйинехь аьлла, и ши меже хьуна реза хиллехь, дуьнен чохь ахь и реза йинехь, хьо цӀена хиллехь, ахь гергарло лардинехь, ахь хьайна белла болуш болу тешам ларбинехь, хьо сацо хӀума ма хир дац, хьо ялсамане дӀа ма гӀур ву. Нагахь санна уьш ахь ларбина бацахь, хьо дехьаваккха хӀума хир дац, оцу меттехь хьо хӀаллак ма хир ву. Вай дайшкахь дуьйна хьадеана ламаз хьалха далахь а, тӀаьхьадиса хӀума дац, ламаз тӀаьхьадисахь хьалха ваккха хӀума дац боху. И тешам ламаз ма ду иза. И ламаз ма ду иза ахь Далла дӀагойтуш долу. И тешам ма бу иза. Цундела тахана вай мелла а сема хила деза вай, тахана вай дахарехь, тоьшаллина вайгахь долуш долчу хӀуманна тӀехь, вай дегӀмашкахь, вай куьйгашкахь, вай меттанашкахь, вай леларца, вай куьйга кӀелахь долуш долчу хӀуманца вай тешаме дуй те, и тешам ларбеш дуй те вай, АллахӀа вайна хьаделла долуш долу. И лаьмнаш Дала дуьхьал вай дӀадолочу хен чохь, и стигланаш, и латтанаш, уьш шайн тӀелаьтташ и тешам дӀабахьалур бац аьлла, шайна цхьа а Ӏазап луш доцуш долу, цхьа а хала хуьлучу къематдийнахь хоттур доцуш долу, цара тӀелаьцна доцуш долу. Ибн Адам, Адам тӀаьхьено, Адамас цуьнан тӀаьхьено тӀелаьцна ма ду иза, вайга хьан ма кхаьчнай, шаьш лардийр ду аьлла. И тешам вай тӀелаьцна ма бу, ваьш ларбийр бу аьлла. Кханалера догӀур долчу къематдийнахь жоп дала дезар ма ду цунна. Оцу тӀаьхьарнан чаккхенгахь хьахо лаьа, оцу Африка пачхьалкхехь хилла ду иза, и цхьа тешаме массарна а веза а везаш цхьа имам хилла церан, и цхьа маьждигехь, цхьана юьртаца доьзна долуш долу хӀума ду иза. Мархий бутт тӀебеанчу хен чохь, иштта шен ницкъ кхаьчча чу а валавеш, шайна цхьана бертахана сатесна, цуьнан марха достуьйтуш хилла цара. Оцу цхьана цӀийнан усратехьара чӀогӀа, оцу хӀусамнанас валавахьара ахь, вай рицкъанах кхетийтахьара беркат хуьлийла шена аьлла, оцу хӀусамнанас дехар дина шен цӀийнан дега валавайтина, рицкъанах а кхетина, и дӀаваханчул тӀаьхьа хӀусамнанас сехьа чу яьлла, шен цхьа ахча хилла цуьнан маьнги тӀе охьадиллина, и ахча ца карийна цунна. Ахча ца карийна цунна охьадиллина долуш долу шен цӀийнан дега аьлла цо, хьанех, ахь и ахча хьаэцний аьлла, ша эцна ма дац шена, ша меттахдаьккхина ма дац аьлла цо. Ахча хьаэцна дац аьлча, вай кхоъ доцург кху чохь хилла стаг вац, вай кхаанах даьлла а дац и ахча. Мича даха деза аьлчахьа, тӀаьххьаренна оцу цӀийнан дас, оцу имамо ца эцча, кхин оьцийла стаг вац аьлла, цунна тӀехь ойла йина хиллакх цо. Цунна тӀехь ойла сацийна хиллакх цо. Ткъа хӀусамнанас аьлла, цо ца эцна хир ду хьуна, цо ца хууш, хьан эцнехь иштта хьал хир ду хьуна цуьнан, цо цхьанхьа даьхьна, цхьанхьа дитина кхин къуно чу ваьллина даьхьна хир ду вай аьлча а, оцу цӀийнан дас хӀинццалц схьа цунна тӀехь ламаз а деш, хӀинццалц схьа лара а лоруш, наха а тӀехь лара а лоруш стаг вара иза, цо муха далийта магара и санна долуш долу хӀума шегара аьлла, бехке веш хиллакх цо иза. Дийнна шо даьхьна цо хӀусамнанас декхар а дина, цуьнга цхьа хӀума ма алахьара ахь, цхьа хӀума ма алахьара ахь, хьайн ламаз дита а ма дитахьара ахь, ша муха дийр ду цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз бохуш, цӀийнан да волуш. ШолгӀа шо даьллинчу хенан чохь и имам юха хӀусамнанас чу кхайкхахьара ахь, чу ваьллина цо, баккъала а ша цунна къинтӀера яьлла а ю, хьо къинтӀера валахьара аьлла. Чу валийча, уьш рицкъ нах кхетам бевллачу хенан чохь оцу хӀусамдас Ӏа а ца велла, оцу имаме хаьттира боху, Ӏанех аьлла. Вай кхоъ доцург кху чохь цхьа а вацара, цу хенан чохь охьадиллина шен хӀусамненан хӀокху маьнги тӀехь ахча дара, ша дехьа чу велара, цуьнан вист хила, ша сехьа чу ваьллинчу хенан чохь хьо вацара, цу маьнги тӀехь ахча а дацара, хьо ца велча, и цхьаммо бойла дац аьлчахь. Оцу меттехь охьадиллина лаьтташ Къуръан дара боху суьйра тӀехь лаьтташ. Оцу Къуръан хьалаайа хьанех аьлла, хьала а айитина, цу бухалара ахча хьаэцахь аьлла, дӀаделира цо боху. Оцу Къуръан буха диллина хиллера цо, ахча муха диллина хиллера? ХӀара хьалагӀоттучу хенахь и ахча охьа а доьжна, кегаделлинчу хенахь цхьаъ чу вагӀахь дойр ду-кх, хӀокху хӀара Къуръан лелор ду-кх, миччу хенахь и Къуръан хьаэцначу хенахь карор ду-кх цунна аьлла, цу буха а диллина, дӀавахана хиллера, оццу вилхара боху иза имам. Ва хьо сенна воьлху, хьо бехке ма вац, шаьш хьуна тӀехь дегабаам бинехь а, шайн бехк ма бу аьлча, валлахӀи, ца воьлху ша, аш шех дегабаам бар аьлла. Ша воьлхарг дийнна шарчохь аша Къуръан хьаэцна, и Къуръан ца дешар. Цу бухала ахча гур ма дара шуна аша дешнехь. Иза Къуръан аманат ду иза. Тешам бу и вайн Дала хьабелла, вай цу тӀехь мел къахьоьгу, мел нисло вай. Цундела ваьш нисдаларг ахь хӀокху дуьненан дахарехь дуккха хӀума ду вайн хӀоранна тӀехь хила дезаш, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волчу АллахӀа нийса новкъа чекхдовла, хьуьнар хьекъал лойла вайн массарна, харцонех АллахӀа лардойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر